Avant je discute la définition de la négritude en Guadeloupe, je te veux donner une petite leçon d'histoire de Guadeloupe pour contexte. Les Caraïbes ont habité l'île et l'étranger premier à visiter la Guadeloupe était Christopher Colomb. Après son visite, les Espagnols ont pris l'île des Caraïbes. Les Français ont conduit les Espagnols dehors et ils ont fait beaucoup de plantations avec des esclaves d'Afrique. Bien que l'esclavage est fini, l'île est une région d'outre-mer de France. Le mouvement de la négritude était très petit en Guadeloupe parce l'île est très petite et le gouvernement de France a la contrôlé pour la Guadeloupe. Tous les deux en histoire et aujourd'hui. Mais il y a une définition claire pour la négritude. Il y était un mouvement qui a travaillé en sens de fierté dans la culture africaine. Le mouvement en Guadeloupe était un centre de la personne créole et il a aidé ces personnes en voix. L'auteur et la poète que j'ai choisi était Guy Dirlin. Il y a trouvé une connexion avec la négritude parce qu'il a rencontré les chefs de la mouvement, y compris Léopold Sédar Senghor, quand Dirlin était en prison. En plus, Guy Dirlin trouvait un connecteur avec la négritude avec son travail en les pays en Afrique. Il travaillait pour la UN avec les autres d'Africains. Depuis que France contrôle les îles de Guadeloupe maintenant, le racisme spécifiquement, comme les natifs de Guadeloupe n'ont pas beaucoup de droits écrasants. Aujourd'hui, le racisme en Guadeloupe inclut la brutalité avec la police, qui est similaire avec la brutalité de la police aux États-Unis. Aussi, il y a beaucoup de grèves des travailleurs dans les plantations. En plus, il y a beaucoup de mouvements et les révolutions contre le gouvernement français. Le poème j'ai choisi est les prières d'un petit enfant nègre. Seigneur, je suis très fatigué, je suis fatigué, et j'ai beaucoup de marché depuis le champ de coq, et le morne est bien haute qui a mené à l'orco. Seigneur, je ne veux plus aller à l'orco. Faites, je vous en prie, que je n'y aille plus. Je veux suivre mon père dans les ravines fraîches, quand la nuit flotte encore de les mistoires de bois, où glissant les espérantes l'aube bien chassée, je veux aller pieds nus par les rouges sentiers, que cuisant les flammes de midi. Je veux dormir ma sieste au pied de l'ordre manguière. Je veux me révéler, lorsque là-bas me jouit la sirène des blancs, et que Lucine, sur l'océan des camps, comme un bateau ancre, vomit dans la campagne son équipage nègre. Seigneur, je ne veux plus aller à l'oracle. Faites, je vous en prie, je n'y allais plus. Il raconte qu'il fait un petit nègre y aller. Pour qui deviner parler aux messieurs de la vie, aux messieurs comme il fait, mais moi, je ne veux pas deviner comme ils disent un monsieur de la vie, un monsieur comme il fait. Je préfère finir les langues de sucre, où sont les sacrés poux, que gonfler en sucre bon autant que ma peau bon. Je préfère ou la lune amoureuse, par le bas l'oreille des cocotiers penchés. Écoutez ce que dit dans la nuit la voix cassée d'un vieux qui raconte en fumant les histoires des embats et les compères Lacan, et bien d'autres choses encore qui ne sont pas dans les livres. Les nègres, vous le savez, n'ont que trop travaillé. Pourquoi faut-il de plus apprendre de les livres qui nous parlent de choses qui ne sont pas potentes ici? Et puis, elle est vraiment trop triste à l'école, triste comme ces messieurs de la vie, ces messieurs comme eux fait, qui ne savent plus danser le soir au clair de lune, qui ne savent plus marcher sur la chair de la lure pliée, qui ne savent plus compter les comptes enviés. Seigneur, je ne veux plus aller à l'oracle. La poésie est le point de vue d'un petit enfant qui ne veut pas aller à l'école, qui aimait l'île dans les temps simples avant de la colonisation, où on peut jouer en nature. La poésie est une réflexion de la tristesse de l'Africaine, spécifiquement les problèmes avec le racisme par les Françaises.
En plus, il y a un sens de clémence parce qu'il aligne un message de tristesse commun. Il y a plein de leçons d'histoire d'Africains en l'écho blanche. Finalement, la répétition de phrases je veux et je préfère montre un envie pour le respect pour la culture d'Africains et des Créoles. J'aime la poésie par Tyroline parce que montre les beaux images de nature avant de la colonisation avec les plantations. Les langues qu'il utilise est très fertile. Elle montre un sens de fierté dans la culture en Guadeloupe. Car Tyroline choisit d'écrire la poésie et en la perspective d'un petit enfant, il améliore le message d'envie pour la culture d'une les native.